Selamat lemai serta meri tabi basa ngagai kita semua. Begulai aku Sima Tawil ba Buletin Ukas Iban 6 Mac 2021. Berita malam tu dipun ke ngau Sapit Kepala Menteri Sarawak, Dato' Amar Awang Tengah Ali Hassan, bisi datai ngabas kampung Seduyun, Terusan Lawas. Penatai Adun Bukit Sarinya disempulang Kaban Parlimen Lawas Dato' Henry Sum Agong laban dekat berati ketabak projek ngagak Masjid Terusan Renggat 2 ke udah tembuk 70%. Projek ke berengkah tahun 2009-nya berungkus 1.5 juta ringgit lalu dipelabat tembuk penuh bulan April 2021. Nitiah penerang penembuk masjidnya ila uliah muat urung 800 ungkup raban Muslim bersembiang. Nampung isi berita, projek ngagak baru Balai Raya Mayuh Guna Kampung Bungoh Rais dekat meri pemaik ngagai bala temuai datai ngelantang ati kepalanya. Menteri Muda Perengka Pengangkut Sarawak Datuk Jerip Susil Mada, projek Transformation Menua Pesisir RTP 2021 sepenyampau RM300,000 nya dekat disikap ngau mayuh perengka guna bakal bilik begari ngau agu ke menyana. Ko adun mambungnya Kampung Bengoh bisi penau diangkat jadi palan dagang temuai laban ngembuan rampak menua ke mana ianya bisi sungai ke bersih engkeman ungkup aktiviti berkayak. Mengikut daripada ketua kampung, mereka sekarang ini telah mengadakan berbagai-bagai aktiviti. Satu aktiviti ialah aktiviti riadah. Satunya ialah tempat berkemah. Ada sungai di sini, sungai yang cantik, sungai yang cantik. Ada juga sungai Semedang di mana mereka selalunya membuat satu program kayak, kayaking. Dan kita melihat bahawa dengan inisiatif orang kampung, mereka telah mengadakan tingkat ini, kawasan ini, di mana orang-orang sebelum mereka berkayak, mereka akan mengadakan suatu taklimat. taklimat. Bagaimana taklimat keselamatan dan taklimat sebagainya supaya mereka mengadakan kayaking. Dan ini adalah suatu program riadah pelancongan. Datuk Jerip Madah Munyinya maya ngabas pengawak ngemanah ke Balai Raya Kampung Bengoh serta ngabas tabak ngagak baru Balai Raya Mayuh Guna bak laman Kampung Bengoh Rais kemari. Berbangunnya ia madah projek ngagak Balai Rayanya berungkus RM100,000 di baruh projek RTP 2020 dia tu dah temu penuh. Nangkan kenya, Datuk Jerip bisi nyuak kecek projek miat pemansang Menua Pesisir MRP sepenyampau RM10,000 ngagai pengari gerempung Women Fellowship BEM SIB ungkup aktiviti gereja BEM SIB Kampung Bengoh Rais. Terus nampung isi berita, Menteri Dagang Temuai Seni Ngamen Asal Malaysia, Dato' Seri Nancy Sukri, udah bertucuk vaksin COVID-19 di Klinik Pengerai Sadong Jaya Sarito. Belak nerima tucuk kesama, Adun Sadong Jaya, Insinyur Aidil Lariwu, Dato' Seri Nancy Madah, kebuah yang milih nerima vaksinnya, dia awak ke Mensia Mayu di Batang Sadung, lebih arab ngagai vaksinnya. Ku ia, Mensia Mayu nak ibuh kakang, tau ke takut nerima tucuk vaksinnya, laban perintah udah nentu ke vaksinnya, nyengala likun berpelasar pansiak ke udah digagak menua luar. Pihak Megah Menteri Dagang Temuai Seni Ngau Main Asal ke Megah Menteri Nemiak Ngau Lumbak Sarawak, Dato' Abdul Karim Rahman Hamzah, udah nerima tucuk vaksin Pfizer BioNTech kena hari 5. Yang nerima vaksinnya Bapalan Jantung Sarawak, Kota Semerahan, urung pukul 2.30 lemai. Dato' Abdul Karim ngaku sebenarnya nerima tucuknya, ia bisik berasai kesal, mak yang ganti gintir diri. Tang semuanya mujur, lalu ia berterima kasih lebannya di siku hari peranak Sarawak ke udah nerima vaksinnya. Udahnya Adun Tanjung Datuk, Dato' Amar Jamilah Anu, jadi penerima keterubah vaksin COVID-19 bab program vaccination COVID-19 bab Pelilih Lundu diatur bab Dewan Masyarakat Pelilih Lundu kena hari 5. Belak serta nerima vaksinnya urung 174 raban frontliner ari UPS Pengerai Malaysia KKM ngau ukai KKM di Pelilih Lundu awak ke merangsang rakyat mayu belak setuju nerima vaksinnya dikena nagang pengelekai COVID-19. Adun Tanjung Datu Nyak Mada, nakat tu bisik 104 buah genturung peniau udah nganjur peminta hari 110 genturung peniau lalu penyampau peranak menua ke diterima bisik 16,524 ikut hari 38,052 penyampau peranak Bak Lundu. Nya alai iya nesau mensia mayuh patut berunding panjai nerima vaksin nya anang mendiangka penemu ke selebubu ngapa, terus rejister diri nengah aplikasyen MySejahtera Opis Pelilih tauka Opis Residen. Iya madah, pengawa betuchuk vaksin nya ukai semina ke pemaik diri empu tang mega nyaga orang bukai ke berimbai pendiau lebih agi di Sarawak. Berita udah tu. Urung 110 raban ti kala tasah ampuh bah ba Kampung Pengkalan Kuap nerima tulung barang pemakai ari Palan Servis Adun Stakan begulai enggau Bank Rakyat Pampang Kota Semarahan. Udah nya, bisi 148 agi sida ke kala tasah bah ari Kampung Bukit Berangan 5, Kampung Sungai Empit 14, Kampung Merda Lumut 19 enggau Kampung Pengkalan Kuap 110 nerima tulung anak belanja ari Palan Servis Adun Stakan. Nya alai Adun Stakan Dato' Amar Mohamad Ali Mahmud madah, tulung barang pemakai enggau anak belanja nya dikena ngelempung ke tating penusah ke ditapi ruang bilik ke tasah pengudah dituntung penusah ampuh bah ba bulan Februari tu tadi. Nangkan ke nya Penghulu Kampung Pengkalan Kuap Buhari Abu Sapian maya dirandau madah iya ngari ke sida serumah meri terima kasih ngagai Adun Stakan enggau raban Bank Rakyat Pampang Kota Semerahan laban udah nyuaka tulung ngagai peranak ke kala dituntung penusah ampuh bah. Kami penduduk kampung amat bersyukur, amat berterima kasih kepada Dato' Amar Haji Muhammad Ali bin Mahmud dan kerjasama Bank Rakyat kerana sudi beri sumbangan kepada penduduk kampung terjejas akibat banjir pada 19 bulan 2 2021. Alhamdulillah, walaupun kampung kami dilanda musibah, tetapi tidak ada kemalangan jiwa dilaporkan. Cuma ada kerosakan harta benda yang berlaku. Jadi, terima kasih sekali lagi saya ucapkan kepada semua yang terlibat, semua yang menyumbang, semua yang sudi hadir pada majlis hari ini dan sudi untuk bersama-sama kita melakukan perkara yang terbaik untuk penduduk Kampung Pengkalan Kuap dan penduduk sekitar. Di Saribas, Kaban Kunsil Negeri Adun Saribas Muhammad Razi Sitam kena hari 5 tu tadi bisi ngabas sekeda projek di Sitak Debak. Pejalai disempulang raban kontraktor SEB enggau JKK Kampung Debak Laut ngabas projek belanja peminta laun enggau tambah alaf di Kampung Hulu Debak Laut. Semua rimpih namanya udah disuak ke Tuai Kampung Hulu enggau Hilir Debak Laut ngagai raban kontraktor ke udah dipadu bejalai ke pengawa. Berebak nya Razi Sitam bisi mai raban JKKK Kampung Debak Laut datai ngemata ke pengawa nyerah ke rimpih namanya dikena nyeliah ke sebarang jaku kena menuku dibantai ke raban ti endak sepenemu. Ya udahnya bisi ngabas palan perambu endur ngagak jalai arung Kampung Debak Laut Hilir. Ba pejalainya, ia bisi diterang ke raban JKR Betong pasal penerang silik bekaul enggau projeknya. Projeknya digagak di baruh program Transformation Menua Pesisir RTP Dun Saribas ke berungkus RM100,000. Udah pejalai sidak begulai ngau JKKK Kampung Debak Laut lanjur ngabas perambu ngagak jalai baru bak mua Tabika Kemas Debak Laut. Nangkan kenya Razi Sitam bisi limpang ngabas projek ngagak surau baru bak Kampung Lalang Hilir digagak nengah projek RTP ke berungkus RM280,000. Berita udah tu. Urung 411 ikut peranak Kampung Emperoh Jambu ke Benuang Baatur Minah Betagang diterit PKPD udah diasuh beperesa baru dikena nyidik kes berampit ACD COVID-19 bak laman gereja Saint Magdalene kena hari 5. Pegawai Ari UPS Pengerai Bunuk Dr. Muhammad Fakri Fakri Rurilah Bolhi madah pengawaknya dikemujur 50 ikut raban staf ari Klinik Pengerai Bunuk, Klinik Pengerai Sentosa, Klinik Kesihatan Petrajaya ngau staf Makmal ari Hospital Besai Sarawak. Maya dirandau raban UKAS kena hari 5 tu tadi ia madah raban sidak megak bisi berjalai ke pengawak meresa 18 ikut peranak genturung pendiau kendak berpengerai serta raban orang ke udah lunggar umur eti endak dapat berjalai. Kami hari ini telah berjaya swab seramai 411 orang dan juga telah melakukan mobile team di rumah warga kampung seramai 18 orang yang kurang sihat dan juga warga emas. Saya juga ingin berterima kasih kepada agensi-agensi lain yang terlibat, di antaranya adalah APM, MLGH, JKM dan juga Tuan SAO, Ketua Kampung Penghulu dan juga Ketua-Ketua Zon di Kampung Emperoh Jambu. Udahnya, pengawal Upis Pengerai Ari Upis Menteri Kunsil Kana Menua ngau pengawal Berumah Sarawak Billy Sujang muji ulah peranak Kampung Emperoh Jambu ti udah beri kerjasama ngasi ke atur PKPD. Jadi sepanjang tempoh daripada 23 hingga hari ini, kita mendapati penduduk-penduduk di kampung Emperoh Jambu ini sangat bekerjasama, di mana kebanyakan mereka patuh kepada arahan PKPD dan tidak pergi ke mana-mana kerana itu adalah seperti mana yang telah termaktub dalam SOP yang sedia ada. Nyala yang harap ketimpuh PKPD bak nurnya oleh diketu kena kat 8 Mac tu. Dah tu dulu buletin Ukas Iban Guleng aku Sima Tawil ngau bala kru buletin. Berita ke sila agi tau dipedak dengan semua laman media Ukas yang kaum portal ukas.sarawak.gov.my. Tentu kita subscribe Ukas channel di YouTube.